Yabuze yaja, nico gituma baza kubiyumiriza. Yego cyane. Nta umukobwa amara imyaka 20 yisonera akiri iwawe. Wahe? Kiranazira genda muraba abatwaye amata bari mu kubyara. Yego cyane. Kubona umukobwa, kubona ubyaza abakobwa batatu mu rugo, nico gituma nakubwira ko ata mukobwa amara imyaka 20 akiri iwabo atari ikirumbo. Ega ntupe kumbona ngo ubwinyo bwaraheze. Kera ari mfise amaso yoho yarakoroka. Reka kumbwira. Ukuri kw'Imana. Wari umeze nka Very Nice. Mugabo rero Wari umeze nka Muna Warda. Ego. Mugabo ubu Baratwika. ndakubwira rero, ubu nyaba uri kurandonera ndakuyagisha. Ubu rero muhwanira mw'ibarabara ngo chéri, gaca mukwegana ni mu makanebu. Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, it's another beautiful day. Uno munsi bantu mudukurikirana nabazaniye umubibi. Bibi, n'amahoro? Namahoro. Oya, duza mikoro. N'amahoro? Namahoro. Erega iyo abantu babonye umubibi nkamwe bavuga ati ujya mu bibi, mbega bimeze gute? Babwira ati ni sawa. Ni sawa. Babwire ni sawa. Ni sawa. Ego. Bibi, ariko amenyo yaraheze. Na nico mvise yukurisha tari utunywa gusa ntahekenya. Yose yarahetse. Ako kantu uriko uranywa n'agaki? Nakayeri. Raba usome, soma ewe bibi, soma no kuri kwa Mungu. Erega kararyoshe. Nako karadumye. Aha, bimeze gute rero? Aho sha uwo ni bibi. Uno musi nabazaniye bibi, bantu b'Imana. Fata mikoro iduze, bibi. Ego, ishyire ku munwa. N'amahoro rero? Namahoro. Muraho hiyo onye mu karere? Yego cyane. Kandi turakomeye. Igisagara ca Bujumbura ukibona gute? Basha ni sawa. Iki igisagara ca Bujumbura ukibona neza? Yego. Urabona yuko Mbona ha Munyamagana, Bujumbura sinjayo. I Bujumbura ntujayo gabibi? Oya. Abantu bari Bujumbura Yesi, rero. muri Bujumbura. Oya, nkorera ngaha muri komine Rugombo. Rugombo. Aha ni Munyamagana. I Bujumbura ntuhambarire. Naho nzi. Bibusa nk'umuntu akunda kuryoherwa. Ndaryoherwa ngene kubera mba nezerewe. Erega bibi. Ngeze nikoroga. Ngende umutikoroga. Ngo ya ntunkoroge. Yewe. Kubera jewe naho napfakaye. Pakara. Fata mikoro, ego. Ku wimo kwa Ndadaye. Ego cyane. Wica Ndadaye. Ndadaye bamwishe maze imyaka 3 ntipfakaye. Ego cyane. Ubwa kugira n'uyu munsi nari nkiri muto. Kugira n'uyu munsi ndahagaze nka iyi mashini. Ibintu ni okay. Yego. Ibintu ni Ubukristo sawa. bwanjye sinabutaye ngo ndiko ndondera ivy'isi. Ego. Urumva? Oh, sinabutaye ngo ndiko ndondera ivy'isi. Ego. Aho rero abana bubu. Ego. Kandi umwana Imana yampaye. N'ubu nicyo gituma nyubahiriza. Kubera yabonye nabaye umupasoni. Ego. Atikoroga. Ariko bibi, uranywa akayeri? Akayenda kanywa. Ko ntari umukizwa. Ego. Oya. Urakaraba. Akayeri. Ndakanywa. None ibibi, iyo umaze kunywa akayeri, niyo myaka ufise, uhora wiyumva gute mu mutwe iyo unyweye? Mbega akayeri kamwe. Iyo ndakanyoye. Ngataha muhira. Ngateka utwo kurya, nta n'umwana mfise ndondereye inga. Hama nkaryama. Ingorane bafise. Ego cyane. Ego, urumva yuko umeze neza. Neza n'isuku. Akayeri kararyoshe. Ni kararyoshe kuri jewe. Kubera sinonywa izo mbega zimwe bita ngo nintuze ngo za siporo. Ni za siporo. Najewe ntazo ngishoboye. Ego cyane. Urumva nta maraso yo kwitwara mfise. Nigituma nanse mutere. Mutere nka jewe. Nshaka aka kayeri kanyongerereza amaraso. Urumva? Ego cyane. Nazo za mitanteri je sindazimwe. Erega bibi, ndagutere n'inkuru. Komera. Abantu bariko barakuraba harimwo ba Kigingi. Uhora wumva umuntu yitwa Kigingi? Hakigingi kwari ngo abatwara imodoka. Ego. Mpara numva ngo bakigingi batwara abashoferi batwara imodoka. Nabo nzi. Ego cyane. Ba Satubi uhora ubumva? Nabo nzi. Ba Big Fizzo? Nabo nzi jewe. Ego cyane. Bamenya yega je sindi umunyabujumbura. Ego. Oya. Jese n'umunyabujumba. Ba Christophe Matata, ariko urabatahura? Ba Christophe wobo. Amazina ya ba Christophe yaragwiriye n'aha mu Nyamagana, ntabwo ariho. None Kandi tuzi ko ari ba Matata. None bibi, umuntu akuravye, ariko arakaraba muri iyi kamera, none bibi, wowe ukunda ibintu bimeze gute? Jewe. Ibintu bikuryohera mu buzima, ukumva yuko uryohewe? Jewe nararyohewe kubera abagenzi ndababonye. Naho ubona, urabona, naho noba mvuga ngo ndi nyakamwe, ndi umupfakazi, ndaryoherwa nuko mbonye abantu. Urumva, abantu nja mbona nka wewe, nja ndakubona yuko wowe n'umuhungu wanje. Urumva, hega ndafise abana, naho bahunye ndabafise batatu. Bahumye? Yarapfuye na bya bana 9, mugabo afise batatu. Ego cane. Mugabo ariho bose. Nshima uwo mbonye. Nja mbona nti Fata mikoro neza. Umwana wanje. Urumva, nico gituma mbonye abantu nkabona na mugenzi wanje ari Ari umugore n'umuhungu, bose ndashima kubera bose n'ab'Imana. Ego cane. Bibi, Sabwa. nagomba wari uvuze gute? Bibi. We ndiwumva. Erega jewe burya ibintu byarancanze, kapitene. Uri kapitene, woba kapitene bikagucanga gute? Ega nico gituma kapitene n'ubundi aba yarahazi. Ego cane. Muga jewe kuba simpaze. Bibi, Kapitene. arasantesha. Arasante. Oya oya oya, oya, zana icupa, iryo mikoro. Woba kapitene ari igiki erega wewe? Ego Nico sha. gituma uri kapitene. Mugabo wibuka abapfakazi. Ego cane. Bibi, Sabwa. urabona, ndakubwira ikintu kimwe. Jewe abantu bariko barakuraba muri uno mwanya Sabwa. n'abantu bari muri Amerika. Ndakurahiye, n'abantu bari muri Canada bariko barakumva. Baranyumva. Barakumva. Ntibanyumve, nta kibi ndiko ndavuga. Ahubwo bazoza, nzoshima ko banyumva bazaniye, bakaza kuntabara. Bakuzaniye igiseke. Neza n'isuku. Ehe. Ega ndagikeneye. Oya, fata mikoro, bibi. Ega ndagikeneye. Mwebwe twarabajyanye ibintu. Mwarabiriye, mwarabihejeje. Iyo myaka iheze nta mikoro mwafata nk'iyo ufashe. Urayibona? Irabe neza. Mbega kera ko demokarasi itaraza, bavuga yuko ata Murundi azoba umusoda. None ubu Ibintu ni mwaka mwaki, ibintu biraryoshe. Abivuze nazaryumeko. Bibi. None kera hari ku ntwaro y'abazungu, Ego cyane. bavuga yuko ata Murundi azoba umusoda. Warivuge nazatumeko. Nani ubona Abarundi nibo bahamagagwa hanze Ego cyane. ngo baze gufasha aho hanze. Kera barakengera. Bibi, Sabwa. reka tugaruke inyuma y'imyaka irenga ku bindi 40. Inyuma y'imyaka 40 iheze, muri uno mwanya uri umubibi, oya vyemeresha. Yego, ndiwe. Oya, vyemere. Yego. Bibi, erega amenyo yaraheze. Ah ah, bibi. Mfise imyaka 75. Kamwe bwe simwe muba mukwiye mumumfasha, mugabo ntimushobora. Ego, oya. Twebwe twese karaheze. Amenyo yaraheze sha. Erega bibi manyo, reka ndakugarukane inyuma y'imyaka 40 ugifise amenyo yose akwiye, urabibona? Inyuma y'imyaka 40, dusubiza inyuma y'imyaka 40 iheze, we wari ufise imyaka ingahe? Minyone, tugabanyirize ijwi. Inyuma y'imyaka 40, bibi, inyuma y'imyaka 40 iheze wari ufise imyaka ingahe? 40. Oya, fata mikoro, yegereze ku munwa. Imyaka mfise ubu ni 73. Ufise imyaka 73? Tugarutse inyuma ugifise imyaka 18 canke 19 canke 20, vyari bimeze gute? Ari vyiza, atari ivyo muriko murajaganya mwebwe abobu. Urumva turajaganya twebwe? Mwebwe. Mwebwe abobu. Fata mikoro neza. Ntimushobora. Nimwubaha abavyeyi. Ndakubwire rero. Muga ntumenye nuko jewe umuvyeyi, naho noba ngwaye amahere, nige nakubyaye. Ego cyane. Umushatsi ni nawutwaye inda amezi 9. Umushatsi ni inzara wamereye mu nda yanje. Imana irakumpa. Imana irakumpaye. None igituma wongaya? Kubera iki ngubonye, eh? Data urizanira n'umugore ukabona Ngo ama yuko étage. uwo mugore ansumba. Uwo mugore wamuhawe nande atari jewe? Eh? Iyo ntaba narakubyaye, uwo mukobwa mwahwanira he? Yego cyane. Nyishyura nawe. Ariko bibi nawe nu yacu tujaniranye. Wewe. Reka nanjye ntunjanirayo. Yego. Eho. Oya, erega bibi, ariko wambaye bibi nk'umuntu ashaje kweli. Ndashaje none sishaje? Oya, wambaye nk'umuntu ashaje sha. None wagomba nambare gute? Oya, ambara nk'umujene nyene, wambara utuntu nyene nk'utuntu tugezwe. None ko reka aho nambara nk'umujeni. Yedi umujeni. Eh? Yego. Nkaja mfise imyaka 40 nambara nk'umujeni. Aho unzinutse. Eh? Jewe unzinutse untunzikiro. Nambara nk'umujeni. Jaka kutakorera umugabo se. Kwande se? Urumva ko tete bibi. Sa. Ndashaka kuntera inkuru. Umviriza bibi. Ndashaka kuntera inkuru, umbwira akaririmbo mwumva ico gihe canyu abagabo bakiza kubaresha. Ba bahungu baba ico gihe mukiri abasore. Nakubwira ko batugiriye turiko turaragana. N'agasupari wanje rurerekana. Gasupari? Yego. Yitwa Gasupari? Rurerekana. Chéri wawe? Yari chéri wawe? Niko ndakubwira. Uyu ni Ari chéri izo wawe? ndirimbo umbaza. Nta zindi nzi. Chéri wawe witwa Gasupari ibi? Yego. Mwaza yari ico gihe Twararaganye. Mwararaganye? Ye. Bibaza ngo nivyo mwirirwa murayora mw'ibarabara. Eh? Yego. Oya, si ivyo muyora mw'ibarabara. Ntera inkuru. Ena nazira. Ntera inkuru. Oyaye. Eko ari ivyo uriko urambaza. Yego. Nari nkwiye kwambara nk'umujeni. Izo mpuzu nambara nk'umujeni mwazimpaye. Oya bibi, urabona bibi, ndagutera inkuru. Nakubwiye yuko abajene bose bo mu gisagara ca Bujumbura bariko barakuraba. Naba bandi mwiganye. Bagatenga iyi mashini. Ego cyane. Ega naba bandi Banagumije ibanga. Ego cyane. None bibi, naba bandi mwiganye kw'ishure babaye abatama nkawe. Yego. Barashaje bibi. None ko barabaye abatama. None bariko barondera inkumi. Mbwira rero. Barashaje. None barondera inkumi. Oya. Barondera. None ko nshaje. Hari umugabo ndiko ndarondera. Mugabo mwebwe. Murabe neza. Bibi, uratera inkuru n'ukuri kw'Imana, ndakurahiye. Kandi rero nukuri kw'Imana, jewe ndaryoherwa iyo mpuye n'ababibi nkamwe. Muyaga ibintu bituma umujene yiyumvira, akumva yuko mu buzima bwiwe akwiye kugira ikintu arondeye. Neza. Wewe uri umubibi, warigeze kuba umumama, warigeze no kuba umukobwa, warigeze no kuba inkumi, sivyo? Hariho inkumi ziriko ziraturaba zitaragira umugabo, zikiri muhira kwa mama wabo. None wewe ko ushaje n'iminkanyari mu maso? Oya, ntitubiharire biba ufise iminkanyari. Nta ngorane. None iyo si iminkanyari, none bibi mbona? Sishaje ga mwana. Ego, ni iminkanyari. Yego, iyo umuntu ashaje azana iminkanyari. Kandi n'agafraîcheur karaheze, usigaye wirabura. Uravyemera? Yego, ndavyemera. Yego. Rero bibi. None ngira inkumi ntayiriyo. Oya, ntukiri inkumi sha. Oya. Sha, warashaje kwe. Nashaje muga nasazanye ibanga. Inyabaki bibi? Yego. Inyabaki iryo banga? Iki. Ego. Mbega ugira ni bamwe muza kuyora mw'ibarabara. Mwakura nka mu makanevu. Ama mwagenda gaca ngo hogi. Ego. Byanditse. Urumva? Ego cyane. Akabaza aho mwanditswe. Urumva? Aca babwira ati genda iyo mwahwaniye. Genda muhwanire yo. Bibi, je ngomba ndaguha aya marori nambaye. Oya. Oya, gira fenta basi wambare turabe. Oya, nzokwambara amarori umwana wanje atonguriye. Oya, yambare turabe bibi nawe. Ndayatwara. Oya, shirako muri posture. Oya. Erega ndashaka yuko ndakugira umuntu. Oya, ndakwangiye. Ndi umujeni nkanje. Umviriza. Je ndashaje, sindi umujeni. Ego. Oya. Urumva wewe bibi. Ndokwambara ibyo niguriye. Ego cyane. Bibi, tugigwe ko rero n'impanuro ku bakobwa bakifise imyaka 20, 18. Uwa 20 yarabuze yaja. Fata mikoro neza umubwire ko yabuze iyaje. Yarabuze yaja, nico gituma baza kubiyumiriza. Ego cyane. Nta umukobwa amara imyaka 20 yisonera akiri iwawe. Wahe? Kiranazira. Reka kumbwira. Hewe, reka kumbwira, kiranazira. Kiranazira. Imyaka 20 umukobwa akiri iwabo, kiranazira. Kiranazira. Yego, hariho yubirije umutima, akigumiza umutima akagumaho. Igashika, mugabo kubera ibanga ryiwe akazorikurikiza. Urumva? Mugabo ini wanyu ayo umukobwa amara imyaka 20 yicaye iwabo, genda muraba abatwaye amata bari mu kubyara. Ego cyane. Kubona umukobwa, kubona ubyaza abakobwa batatu mu rugo, n'ubu hari n'ubundi afise none mwoca muvuga ngo murafise impanuro. Bibi, none we ugomba umbwire yuko wubatse canke wagize ico bita abajeni bo bita mariage ufise imyaka ingahe? Jewe? Ego. Mana data nugira byose Amena. yaremye ijuru n'isi biboneka Haleluya. Urumva? Jewe mbe n'ubu segiteri yaraha. Yaraha nyene. Umuhungu wanje. Urumva? Nagize imyaka 17 nize Onesiforo Nduwimana. Yabaye segiteri ngaha kandi n'ubu n'umuhuza kandi n'ubu yaje ngaho. Nagize imyaka 21. Jewe ahubwo nagiye kuba bikiri ikiganda. Ntagiye kuba bikiri ikiganda. Twebwe imisi yose aho twipimisha hari ikiganda. Ego, mwipimisha iki? Sinzi, ujanye kwipimisha inda. Mwipimisha inda, mwipimisha inda. Y'umwana. None abafise inda ntibaja ku rupimo? Ego. Urumva? Anari mbyaye kabiri. Nari mfise ikigira gatatu. Nagize imyaka 24. Njanye iyo nda. Bambaje imyaka, baca bambaza iyo ni yakangaye, nigira gatatu. Byagenze gute? Eh? Erega bibi. Nico gituma nakubwira ko ata mukobwa amara imyaka 20 akiri iwabo atari ikirumbo. Yego. None bibi, umuntu ashobora Kandi kwibaza. narakowe. Erega none warako. Ndaragana akomine ni kwa patiri njayo. Reka kumbwira. Mariage bibi baragukoye. Kubera Bibi. iki? Ego. Ahubwo yaco muba mumbabaza kubera kubera mwebwe ibyo mukora ega turabizi, turabizi, turabisobanukiwe. Cyo gituma rero mutubona mu None bibi, kazi. we ubona yuko kera dukora twebwe ibiki? twari abantu. Ubona yuko dukora ibiki mu gisagara? Yego. Dukora ibiki? Imana yonyene ni izobahemba. Mugabo mwebwe twebwe abantu bakira muratugaya, naho tubaha impanuro ntimwumva. Mugabo hagiye muzokwiyumvira. Ati twarananiranye. Yego. Erega bibi, ni kubera iki we ubiravye uri umumama umubibi, ntukiri umumama gusa, uri no mubibi. Uri mubibi, uravyemeye? Genda narashaje. Ewe, Sana. washaje kweli. Ndakubwira ko ndadaye yapfuye maze imyaka 3 ndi impfakazi kugira ngo uyu munsi mugabo sindamenya ibanga. Emwe, washaje sha n'iminkanyari ibi Mana. n'amenyo ariko arahera. Irakaza kizima yazanye yaje, mugabo akabona ati urya ni mama ntuze ntiyamenye ibanga. None bibi, wibaza ko ari kubera iki kintu gituma abakobwa bubu barongogwa bashaje, mwebwe babakwa mukiri Ni bato? uko bakira isoni. Hakiri isoni. Mbega ndakubwire, twebwe iwacu abakobwa ba kera wakobwa hariho umuranzi yaba yaragushimye gukora kandi utekereza, bagaca gukora kandi utekereza. Uwo muranzi niwe yazi iwanyu. Kubaza ab'iwanyu. Urumva? Uwo musore yaragushimye kubaza yuko yo gutwara. None ibibi ndakubaza. Akakurangira. Urumva? Baza kubaza rero, Uwo musore mwaramaze mumaze kuvugana, mukavugana mugahaza nyamuranzi, si ugutora ngaho mu makanepo. Urumva? Nko mubatora mu makanepo ngo bambaye ibirato n'amarori. Abambaye Muhira. ibirato n'amarori n'amarori Mugaca mujana bambaye muhira muga mu nyuma bambaye udukabutura tugufi. Tugera aha. Erega utwo nyene tugera ngaho bibi. Erega mwebwe kera None nta mata. mutwambarira iki? None bibi, wewe mwebwe mwari mufise amataye. None ko None bibi. Kuzi ubwenge. None bibi, wewe wari ugize ugira itaille nyene Yakuze ukagira ubwenge. Iki nta bafonctionnaires batagira amatailles twiganye mbere. Ega je navuye mw'ishuri nupfe kumbona gutya. Ego cyane. Orara. Waragiye. Naragiye uri kurahena ntwerejeyo. Ego cyane. None burya bose burya bose ewe Ego cyane. abafonctionnaires bose burya baravyibushe. Kwarabo usanga tugera hafi, mugabo umengo n'udukoni, mugabo mu kudukwega igera hejuru. Urumva? Kandi ntimuraba. Nico gituma rero nje ntuzi ugaye. Je nakubyaye. No, je nakubyariye ku mategeko. Ziba abandi mbene uraza abakobwa biga barabyara abana babata mu gahinga. Babata mu gahinga. Bagasiga babavuze. None bapfukira iki? Nuko baba None bene bo barabihaka. Bibi, reka ndakubaze, ndabona wahagurutse no ku ntebe. Wahagurutse. Wahagurutse. No, ni jewe nyene nireye guhaguruka. Ego, bibi, rindira gato. Umviriza. Oya, jewe Twebwe twari tufise indero. Ego cyane. Yego. Aho kera mwari mufise indero. Neza y'isuku. Umviriza, hageze yaho mutambira abantu, mumaze gutambira abantu, bageze ahantu muri mukaryoherwa muri mu rubanza, byagenda gute? Ngo rubanza? Igihe bagukwa. Ndashaka kumenya igihe bagukwa, bibi. Yewe. Erega wewe wari gisheri kera. Eka nari umuntu. Kandi wari ufise None baza kundondera batabona ko ndi umuntu. Ega sinirwa ndiyerereza. Oya. Oya, sinirwa ndiyerereza. Ego, none uhuye n'umuhungu, manza umbwire. Yego, uwo muhungu yaza kundaba. Kandi uza kundesha. Kandi nabenza abahungu batanu. Ubwire rero gakobwa. Abahungu batanu. Yego, mu gwa gatandatu yantwaye. Gasupari uwaje twahanye impeta. Abahungu batanu warababenze? Neza n'isuku. Yega ntupfe kumbona ngo ubwinyo bwaraheze. Kera ari mfise amaso. Yoho yarakoroka. Reka kumbwira. Ukuri kw'Imana. Wari umeze nka Very Nice. Mugabo rero Wari umeze nka Muna Warda, ego. Mugabo ubu Baratwika. ndakubwira rero. Ubu nyaba uri kurandurira ndakuyagisha. Ubu rero muhwanira mw'ibarabara ngo chéri, gaca mukwegana ni mu makanebu ngo ndakujanye muhira. Ngo ndakujanye muhira. None gashawu niyaguhinduka uzomubariza hari igihe ubona nabi ukavuga ngo genda. None Hari ibi igihe aca kwabirirako simba. Hari igihe aca kwabirirako ngo simba hariho umukobwa yiziye mu bantu nzenye mu maséminaire yiwe, hama umuhungu umwe aramukwega, aca mujana kumurarana. Yarazi bamwe yahora azana akararana no guca bagenda, yaciye amwabirirako. Yaciye agumaho kandi mugabo bateranye imyaka. Agumaho gatuma tumanako kakumwe mutuma tumanako. Erega hari inzu umengo ni hoteli. Mutuma tumanako ati wa wundi yaje. Ibaza ko ataco tuzi. Ihoteli. Genda mumagare wa mukobwa, genda mumagare wa mukobwa turara. Sha bibi, ivyo tubwiye nivyo vyakubako kera ukiri inkumi? Kera gakobwa. None Oh, None bibi. Byarambayeko nta ngorane. None wewe Ntari ngorane na yose. ugomba umbwire ko ata muhungu Oya. yigeze aguhamagara ngo muhira? Mana data rugira naho nopfa uyu munsi. Nta wumviriza, naho nogwaha. Urumva? Ndi impakatsi. Nabikubwiye. Ndadaye apa imyaka ingahe? Myinshi cyane. Batora ndadaye nakubwiye ko nari impakazi. None kuzi ubwenge. Naho nogwaha. Nta muntu Imana yonyagiriza ngo narishe. None bibi. N'ubusabanyi. Ibicumuro ibi. Ndabirahiye mu izina rya Yesu. None bibi, ugomba umbwire yuko Muga mwebwe Yego. nico kibagenza. None urumva nico kitugenza twebwe neza ba kapitene. n'isuku. Simvuge ngo uriko turavugana. Ewe bibi, sinzosubira kugutumira mu kiganiro. Ndabikubwire. Ego. Wagenda nyambo utari Wewe subira kukugarukana. Uhanure bene wanyu. Wewe subira kukugarukana. Oya, bantu. Nja guhanura Oya. Mokenzi na Warda Urabanza Nja uhanure. guhanura Ines Ragere. Urabanza uhanure bene wanyu. Ba ehe, ndabira bibi nani bibi. Oya. Abubu bambara uduhuzu dufata ngaha. Atari wewe. Abubu imishatsi bayigira gutya. Erega bibi, urabona bibi. Mwananje. Ego. Ko ngo nimba akazi. Yego. Iyo mishatsi, abangurira amavuta y'imishatsi siga ni bande? Ego. Ni bande? Ega se jasi ni buri babandi. Egereza mikoro. Oya. Nubu ibyo uriko urambwira ngo ehe, ngo abandi bafata ngaha. Ndabigurirwa nande? Bibi, tere freshere bibi wewe. Oya, ndase. Imana nizo intera. Dore wewe bibi, ariko bibi no kuri kwimara we, oya, imyaka yakujanye. Yego, ninjana. Ushaka ndondera ikiga mwana. Ewe, none ndakubaza bibi, nta batama? Badondereye. Abatama. Abata. Abatama bagenzi banyu mwigana kw'ishure, erega bajya barakubona. Bashaka, ushaka ko abagabo banyu. None erega. Mana data, umugabo wanjye ni Yesu. Ego. Naye shetani n'ibikorwa byayo n'isambi zayo. Amena. Bibi, dusengere ikiganiro gihere basi. Oya bibi, nukuri hari umuntu ariko aradukurikirana. Urakoroye? Ivyo ni biki? Umugabo wanjye ni Yesu. Ego cyane. Ngiye. Sawa. Barandondeye amashetani. N'amashitani. N'ubu ndi umurezi wa Mariya. Ego bibi, dusengera ikiganiro giheze. Hari abantu bifuza kuza kugukoresha ibiganiro nka kapitene. Urabona jewe, Bankoresha ibiganiro. jewe nitwa kapitene. Je siguma aha. Hariyo imisore yifuza kuza ngaha uri igukoresha ikiganiro wewe bibi, Amabanga. kugira ngo baryoherwe. Baryoherwe. Niyo mpamvu bifuza ingene bokuronka gute. Uzoza kumpamagara. Kuza guteka. Nta mwana mfise antekera. Nta kandi nta muboyi mfise. Umviriza bibi rero, nawe umviriza. Inzoga niyo. Bibi, none aho kera mwe mwambara gute Twebwe. kugira ngo imisore ibashime? Twebwe kera. Oya, mwambara atari gute ubu. kugira imisore ibashime? Udukanzu ubona tudusonesha ubu kuri intuze y'ubu. Twebwe urabona ko tutagikunda bimwe ko duca twambara ivutano. Wazi kera ambara ivutano, tugasonesha amaguturiya, tukagwebereza. Ewe, mukagwebereza. Yego, kagenda zirikwega hasi. Urumva? Ewe sha. Mugabo ubu urumva, kubera nacyo nihuta, nacyo nari kwambara ivutano ndayizi. Wewe ari kuvuta. Yego. Wewe niwe ningenu ushaje. Mbega Sha. ushaje, hashaje n'impuzu rero Imana yampaye. Shagenda gusa rero ngo ndashaje. Oya, ndozambara nyene. Ama rero. Bibi, reka ndagushimire, reka ndagusezere nicaye ngaha. Ama rero ndozambara. Abantu batubone bareko turi kumwe. Yego. Dukuri kw'Imana bibi, je ndagushimiye. Utanifata nabi. Umviriza. Ngo nuko. Oya, ngono ko ushaje. Ya. Iyi mikoro uyegereza hano. Komera mwana. Ibi nivyo twabarushije. Ibi ni ibintu bishasha. Ni Urabona, bishasha. ino ni mikoro. Urumva uvuze ngaha, wegereje ngaha, bariya barakumva neza. Baca bakumva neza mu ijwi rirongoroye. None. Yego. Ewe sha bibi, reka ndagushimire kuri aka kanya umpaye ko gutera inkuru Abarundi n'Abarundikazi n'inshuti z'Uburundi zumva ururimi rw'Ikirundi. Rero bibi, hari abantu baryohewe n'izi nkuru wanteye, bavuga ati: "Jewe bibi nshaka kumurungikira $100." Urayazi? $100, urazi ivyo ari byo? 100,000,000. Eh? Ni $100. $100. N'100,000. Oya, Ni $100. 100,000,000. Umviriza bibi, $100. Reka kumara amazi bibi. Urabona je Cyangwa niwe. ndumujene. Umviriza bibi, nawe yacucanga. Reka nzobacira murye. N'izi nzu zose zaciwe n'amapakazi twarabahaye. Bibi, ni gute bokuronka? Uba mu wihe ntara? Uba mu yihe quartier? Ni gute? Urafise telefone? Kandi ayikura hega mwana. Yego. Abantu rero muri ko muradukurikirana, mushaka kumenya amakuru ya bibi, mundondere kuri +257 62. 270 577, munyandike kuri WhatsApp ndabahuze na bibi. Kuko bibi hari abantu bari muri Canada, muri Amerika, bariko baragukurikirana, n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Abari muri Australia nabo. Urabazi? Ntabariyo. Ewe bibi we, reka tubabwire ati mwakoze cyane kudukurikirana kuri aka kanya baduhaye badukurikirane n'ikiganiro. Vuba turagaruka. Batwandikiye muri commentaire ibintu bifuza kumenya kuri bibi kugira ngo nzogaruke ndamurondere bibi kandi ndamutemwo n'amafaranga muzoba mumpaye, kuko bibi Quartier Nyamagana. Nyamaganda. Bibi, Nyamagana. ni ibihe bintu bikugoye Nyamagana. wifuza yuko abantu badukurikirana bogufashamwo, ibintu bikugoye uvuga ati Reka mwana. je ndi muhira ndafise ibintu bingoye? None nka jewe, urabona imyaka mvise mwana, jewe sinkija kurima. Urumva? Sinkija kurima. Shawe nta suka woshobora. Mugabo kera nari bitumwako ni mu gisoda aho haruguru batumwako jewe. Urumva? Wewe baragutumako? Jewe. Izo nguvu wazikurahe? Jewe nararima gusumba nawe abanyegimba. Urumva? Mugabo ubu kubera n'indwara amibe, inzoka indya. Iyo ni amibe? Niyo yatumye wonda? Ewe bibi. Niyo. Ewe. Irashobora kwiyaga. Jewe umviriza, abantu mudukurikirana, reka jewe na bibi wanje duhereze hano nyene. Tuzosubira naho Hanyuma rero ubutaha. amaso, amaso, aya maso simbona. Ntubona? Oya, Bibi we, ntubona? navuze iki? Ndaguha 10,000 navyo wobona. Bibi, umviriza, ewe bibi, fata Amahera yoyo zana n'uwo mutoto. Ngenda yandikako amahera n'impumyi irayabona. Irayabona kazima. Imana idukura urabona bibi, Imana ibahezagire cyane, tuzosubira naho ubutaha. Bibi yibera mu Cibitoki ca Rugombo. Wifuza Quartier Nyamagana. Nyamagana, wifuza kumuterera ikintu icyo ari cyo cyose, Yego, mwana. nubwo biba ari $100, nubwo biba 100,000, 200,000, 50,000, bibi nzoza Azoza. nzoza ndamushikiriza ivyo 100,000 muzoba mundungikiye, ndabibereke imbere y'abibisha. Bibi, waduteye inkuru, Imana iguhezagire. Nawe guheta. Imana ishimwe cyane. Yego, murakoze. Urakoze cyane.